رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أو دين تسهو أو زمتن نبواو أو تلت عبادة نما تدادو أنما أو تلتتي تجيني كي نزاني كي نسور أدواء دنكهم نترتبا تيابا تيونا تدالفا أفاجرا ناوم الموشياما ناوم زمونا مبواو ناوم تكرجلا وفهيا ناوم يرمو ألزان دبن دوهي ودوشيما ناوم تكو لهلو شيشي ألجانداني nduma naawun ti suhuro ti manim niriba ata ban karo ni ba maa zaa naawun laɣim ba ŋun naawun rahma puuni ŋun be beni ŋɔ naawuni nim alaafee ŋɔ nim kpani ka yihi o ninsakuni nduma naawun ti suhuro ti ba maa o bi shɛba zaaha ban karo naba paɣaba ni dabba zaaha nduma naawun ti suhura naawun zom bi zaaha nambɔɣu naawun chɛ ka o nyɛba chiyaama ka o suhu dɔni nduma naawun ti suhuro ban mi na be bi nyɛvili ni naawun guliba titi naawun doli bi nyɛvili ka niŋ alaafee niŋ bi niŋgbuna ni n kana ti suhuro aduwa tiri ti ba ti manima n ti dalifa kpamba ban na be bi nyɛvili puuni bi piligu bi tooni ŋuni nyɛ Afa Saeed Abubakar Zakaria naawun doli mo nyɛvili ka niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni naawun chɛ ka o wum o niŋgbuna nyaɣisim o dundɔŋ naawuni ti mo suhudoo dundɔŋ maa ni ŋuni nyɛ ŋun ʒiri salo ŋɔ zaaha ambariya ni jiŋli ŋɔ nduma naawuni ti mo nyingoli din yɛn ʒili naawuni sɔŋ mo ni di ʒibu naawuni gumo ka chɛ chirimbu o mini o zuɣulan pa Afa Tanko nduma naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni naawuni chɛ ka o wum o niŋgbuna nyaɣisim o dundɔŋ naawuni gulli to naawuni ti mo suhudoo dundɔŋ maa puuni nduma naawuni bin yɛn zaŋ hikima ni hankali shɛli ni suɣulo shɛli n gbubi zama maa nduma naawuni larigi moli nduma naawuni larigi moli ti suhu ti duma naawuni ti daafa kpam maa zaaha nangban yini ka alaafee bi puuni naawuni tim ba alaafee ba mi mali alaafee bi puuni naawuni pahim ba alaafee na afa shɛba ban doli afa kpam maa nyaanga ambariya dundɔŋ ni ti suhuri aduwa tiri ba naawuni guli ba titi naawuni chɛ ka afa nim maa lihi nyaanga na nyɛba ka o gba lihi tooni n nyɛ afa nim maa naawuni niŋ laa zaŋ titi naawuni zom ti nambɔɣu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سورة الفاتحة مبوكة كرموما دنيا سورة شلي بنزل بلغ القرآن سبو أي سبع القرآن دنكا يبلغ أي كرمة بي أي فيغ القرآن دنكا يبلغ كرلاني سورة شلي تدانا بنزل الزات الزغو نلا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن نون كامبو جونلي فريلا جونلي نيالي نافلة جونلي نيالي كاب كرم فاتحة دفوني نو كجونلي سورة الفاتحة كترا قولي نتنيا ولا كريرت نتلقى بسم الله الرحمن الرحيم نكاتنا الحمد لله رب العالمين نكاتنا الرحمن الرحيم نكاتنا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين كتنا تباغي اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم الدعاء بنا كمسلم كم سهر وجملني اهدنا تدمنا وني تدمنا وسوتن سلمو نونيلا الله ونيلا الرحمن ونيلا الرحيم ونيلا رب العالمين ونيلا مالك يوم الدين سلم وما زاها للا يغهن وما زاها تيلتنا وناري كتيلو اهدنا الصراط المستقيم اهدنا دلسمتي اهدنا وهنتي اهدنا نانتكترن دلسبو صراط المستقيم صراط صلح المستقيم دنتو تبع هل نعل زندني داون شاك التمل سلمازو اهدنا الصراط المستقيم كترازن في يعني هداية اهدنا دوسنتي للا دوسما دنيا بيا بيا دبانه هداية العامة سكم زاد شكم زاد دوسبو ndanu da bayani din ya shale in kana ta fare hidayatu tawfiq katar dosbo ndumana wala dosu soko wum musulunsi ka sadire ka dolle ni hidayatu dalala nirin ya wuhu dolke mirkan wane dinnum ka na wuhe ko so ben wuhe ka fashabban kana ta warasatul anbiya ka bu wuhurtele din ka dal fat ba afajira dun ko wuhute da won zomo nan ba ka ta malaka ce ta tita do arbamba ta dal fanma afa sa'ida bakr zakariya na fatan ko ne ban palm ne bazan ta dollala shaloma sirat al mustaqim sirat al mustaqim sirat soleh mustaqim din tuhe kati zan do zone din nya tuhubo tuhubo nyala wula ay zan musulun sene tebe ntuhe wula nyele kafan mi yatte nan dumana ne yana ihdina siratal mustaqim siratal mustaqim ma sabiya nya alquranul karim siratal mustaqim كشبه الإسلام صراط المستقيم كشبه الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحباه من بعده نصراط المستقيم ندنيا القرآن دم معنى نشامبلا صراط المستقيم ندنيا مسلم صراط المستقيم كشبه ندنيا تدانا محمد صلى الله عليه وسلم ومن وصحب ما يمو ونيانغا دومين بان كاتيان دولي دول مسلسي دول ناون سوتيبوما صراط المستقيم كافن كاتيان ندم بورشلي دور شلي. Ni dini m-bɔŋɔ ni siraat al-mustaqim huwa tariqu alladhi yas'al kullu muslim wa yarjuhu min Allah subhanahu wa ta'ala qailan ihdina as-siraat al-mustaqim. Siraat al-mustaqim ni dini n-nyɛ so shɛli musulin kam wan mali di tamaha, musulin kam wan suhiri li Naawuni sani ni o wuhi li n-yɛri ya ihdina as-siraat al-mustaqim, dolsim ti sochibigi maa. Sochibigi maa dini nyɛ so shɛli n Duuma Naawuni saɣis, din nyɛ n Duuma Naawuni saɣisigu, wasiyatullah, Naawuni wasiisi n-nyɛ li ka o zaŋ li niŋ Anabi n-yɛl o, Fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Istamsik, nyini Anabi, gbaami li kirikiri bɔŋɔ, billadhi uhiya ilayk, bɛ ni tim wahayi ni binshɛɣu na ti ti a, gbaami li kirikiri. Innaka ala siratin mustaqim, a yi gbaai li kirikiri, tɔ nyini m-be sochibgu maa zuɣu ni. Lala ka n Duuma Naawuni niŋ Anabi wasiisi. Sirat al-Mustaqim, dini nyɛ n Duuma Naawuni soli. Sirat al-Mustaqim, n Duuma Naawuni maŋmaŋ tamla Sirat al-Mustaqim zuɣu ni. Ka Alkur'aani yɛla ni n Duuma Naawuni daa yɛli ti Daanabi, Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard, sirati llah, Naawuni soli. Di zuɣu sirat al-mustaqim dini nyɛ Naawuni soli. Sirat al-mustaqim ka n Duuma Naawuni maŋmaŋ tam di zuɣu ni n-yɛli Alkur'aani puuni Anabi zinli zuɣu n Duuma Naawuni yɛliya, Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. N Duuma Naawuni yɛliya na ka o ti wa inna Rabbi ala siratin mustaqim. Wali mani Anabi zaŋ n yɛla zaaha jɛli Naawuni, yi Duuma ni n Duuma. Binvuhirigu kani chani tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka naɣila o bela Naawuni ariziki zuɣu. Lala ka o yɛli ni ti yɛli, Inna Rabbi ala siratin mustaqim. N Duuma Naawuni wa tamla sochibigi maa zuɣu ni. Ti Daanabi Ibrahim alayhi salam ka Naawuni zaŋ o n-tam di zuɣu n-doli soli n-wuhi o li. Di zuɣu Anabi Ibrahima wa soli ka Anabi kpuɣi, o soli ka ti zaaha doli. Ka n Duuma Naawuni yɛli, Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umih ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim. Anabi Ibrahima kana umma, umma kpɛŋ ŋɔ ni maana nyɛla imam, domin salo zaa tɔɣisirila ŋuna, salo zaa dolila ŋuna. Ni Anabi Ibrahima daa nyɛla limam, toondana, sokam ni yɛn doli so, ka nyɛ ninvuɣ so ŋun ʒe Naawuni soli zuɣu, ka Naawuni doli so ŋun Naawuni sochibga. Di zuɣu Anabi Ibrahima daa bela sochibga maa zuɣu ni. Lala nyɛla ti Daanab ni kana o kpuɣila Anabi Ibrahima soli, ka Naawuni yɛli Alkur'aan puuni ti yɛli, Ittabi'u millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Waya adiini musulinsi soli ŋɔ maa, di nyɛla ti yab doo soli m-bala. Ti yab doo ŋuni Ibrahima millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Di zuɣu Anabi Ibrahimma daa bela sochibigi ŋɔ zuɣu ka Anabi kana nti tam di zuɣu. Ka Naawuni yɛli Anabi zinli zuɣu, Kul innani hadani Rabbi ila siratin mustaqim diinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Waya nyini Anabi yɛlima, Waya n Duuma Naawuni dolsi mani Anabi ŋun Naawuni so chibigi la, so shɛli din to tibi la. Lala soli maa, diinan qiyaman, dini nyɛ adiini shɛli din tuhi, adiini shɛli din tuhi maa, dini ka Anabi Ibrahima daa be di zuɣu ni. Adiini mi n zooya, adiini din deei tuhuma, adiini din zuɣu ka Anabi Ibrahima daa be maa. Ka Naawuni yɛla, Maa kaana Ibrahimu Yahuudiyan wala Nasraniyan walakin kaana hanifan muslima. Anabi Ibrahima, o daa pala Yahuudu doo, o daa pala Nasara doo, ka bɔ n-daa nyɛ o? Amaa o ni daa nyɛ shɛli, hanifan muslima. O daa nyɛla musulimi ŋun gbuligi labi adiini musulinsi polo ka gbuligi ka che baɣiyuli malibu. Di zuɣu ti Daanabi soli m-bala maa sallallahu alaihi wa sallam. Sirat al-mustaqim a yi kana yaha ka afanim yɛla ni musulinim ban ti Naawuni yɛlimaŋli ka puhiri jiŋli bɛ soli maa nyɛ sirat al-mustaqim. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ندمنا يا شمبلا ندمنا ويلا وليعلم الذين أوتوا العلم وناون بانس سبانت بانس ملا ببانما نناو نتبا بانس شلوما أنه الحق من ربك للا القرآن بانس ملا مسلس بانس وما دين يلا يلمغلي بانسم يلمغلي داديني كرينا من أنبدو مسنة دزو بام بانلالا فيؤمنوا به كبتل يلمغلي فتخبت له قلوبهم كرسور الدنيا انساتله وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. عندما وني ني دلسرا كو دلس بنتي ناوي يلمغلي إيمان وان دلس بنتي ناوي يلمغلي إلى صراط مستقيم. انت تام سوشيال دنيا سوشيبغا سوشيال دن تبلازو دزو نيمان ورا ni سوشيال بمبور مستقيم ناون سولين يلي النبي إبراهيم سولين يلي النبي محمد سولين يلي صلى الله عليه وسلم مسلم مؤمن ما بسولين يلي اهدنا الصراط المستقيم. دزو مكم يا مسلم بوري جنلي صراط المستقيم زكو بما وين رزو توسه ناوني كناوني ودرسو دنيا تسهرن بناو تجربوني اهدنا الصراط المستقيم. استقامة ترى قولنا دلا زنتو ترما دنيا دنيا الاستقامة عندما وكوها دمو زنتو تبي نندمنا يا القرآن كن فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. فاستقم إن أنا زم تبي أنما من كان ويا نوزن تبما كتب البلفة دزو نتزم تبي ديال نانيا لمو كبيمو تدافع ميتو وافتنكو جزاه الله خير كان على فين ونباني ودايات وأن يقوم يا كمام وأن يملا كمام كتمين كمام كان أمي أن يقوم كوكا كوكا يا أما كوبيل كوكا كالي ما بي كم دي كالي كم كالي ما بي كوكو ترزو فاستقم زم تبه أيوة بون مسلمي تعيال كم يا مسلمي مركانيا مسلمي كاتمانيا تشفرتما دنيا أفسورا سبولي تافي مبولي تافي ما يولي نو تشانلتي شي كمسلم ستبيت تنماني كمسلم كان كولمنتي شي مسلم نبيني أما مسلم سيدكاني كرمان يلولا وچانتين شي كمسلم ستبيني ماني كمسلم كان معنى تشي وچان ما چفرنم نيبا وپور جنگلي أما كبتما نيا مسلم ستما ببدر زوالنسي بجفابو. Bɛ ʒi ŋarili, bɛ ʒi zubo, bɛ ʒi alikauli yiɣisibu. Wusunsi mi ni nyɛ shɛm bala. Bɛ ka galagala, bɛ ka yiriŋyiriŋ, ka mi pa Musulima bi puhiri jiŋli. Ka o labina Musulinim ni be tiŋgbani shɛli ni nti paai Musulinima, ka Musulinsi maa lee kani. Musulinim nyɛ ba, ka bɛ puhiri jiŋli n-yɛri Shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, amaa Musulin tuma maa di kani. Bɛ bi tumdi Musulinsi tuma. Ban ŋmari ʒiri, Musulinsi mi je ʒiri. Di bɔhi Anabi sallallahu alaihi wasallam, Dimbɔŋɔ Musulimi ŋɔ nyɛ biɛmlana? Ka yɛli ni, Aai, eeh, din tooi niŋ ka Musulimi ka o nyɛ biɛmlana. Ban bɔŋɔ ka Musulimi ŋɔ n-tooi nyɛ dabiɛm zɔra, ŋun zɔri dabiɛm ka tɔbu yi zani fi sabilillahi zani, bɛ yi kuli yɛli di yɛla ŋun kuli ha yina. Din tooni ka Musulimi bela? Ŋun ii, din tooni ka Musulimi bela. Ban bɔhɔ, Kara din tooni ka Musulimi ŋmari ʒiri? Ŋun aai, ʒiri ka Musulimi da kpɛri ŋmana ni. Ʒiri ka Musulimi da kpɛri ŋmana ni, di zuɣu Musulimi bi ŋmari ʒiri. Ka afa maa kana ti paai Musulinima ban puhiri jiŋli ka ʒiri n-nyɛ bɛ tuma. Faya n-nyɛ bɛ tuma, zualinsi, galagala, zina, tuumbiɛri kam bi be di puuni ka puhiri jiŋli. Di zuɣu Musulinsi maa kani, Musulinima m-beni maa. Di zuɣu Musulimi o bi ŋmari ʒiri. Musulimi so ŋun ti ŋmari ʒiri to munaafiki m-bala. Anabi yɛliya ka yɛliya, Wa in salla wa saam wa hajja wa atamar. Ŋun ŋmari ʒiri munaafiki m-bala. Hal wa yi puhiri jiŋli, hal wa yi lɔri noli, hal wa yi chaŋ haji ka niŋ umra, munafiki m-bala maa, pa musulimi n-nyɛ o. Di zuɣu zaŋmi tibi n-chaŋ hal shɛŋa din pa musulimi dini ka gbubila hal shɛŋa din nyɛ musulimi dini. Fastaqim kama umirt, n Duuma Naawuni ni yɛli Anabi shɛm m-bala. Wa man taaba ma'ak, ni ŋun zaŋ o maŋ labisina ti ti Naawuni pahi a zuɣu, yi zaa zaŋmi tibi, wala tatghaw, di kpahiya yaɣi, a yi kpahi yaɣi a leei munaafichi. N Duuma Naawuni yɛli Anabi lala, ka kana ti boli ti zaaha yɛli ti, Wa ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Wa wailu lilmushrikin. Wee Duuma Naawuni pala Duuma so pahila zaɣ gaŋ nyɛ o zaɣ yini. Di zuɣu fastakimu ilayhi, zanimiya tibi n-tuhi n Duuma Naawuni. Wastaghfiruh, ninsalitali yi ti din ya luɣ shɛli la, ka yi bo gaafara m-bo champaŋ Naawuni sani. Naawuni ni wuhi ti shɛm m-bala. Istaqimu ilayhi, ti zani tuhi Naawuni. Ninsalitali ti diya luɣ shɛli la, wastaghfiruhu, yin bomiya gaafara, ni yɛn yom bo gaafara Naawuni sani, ka o chɛ yi daya kpaŋ ya. Domin ninsal kam nyɛla awɔi ni ti bi paai pia shee annabawanima. Ni dini nyɛ ti Daanam Muhammadin sallam, o mini ti ma Nana Aisha sunsuuni gadama daa kpɛya. Ka ti daa na bɛ wai, a Shaitaan maa yaa shee na yɔɣɔ. Ŋun yɔ naa gba Shaitaani. Ka a na wani ii, man Shaitaan maa yaa, ŋun doli man maa yaa, Naawuni lɛbi o mi ka o nyɛ Musulimi. Zuɣu puhi ma galagala tumbu. Di zuɣu daadam kam di paai annabawanima, o bi paagi awɔi, o bi bahi mali taali shɛli tumdi li. Di zuɣu Naawuni nam ti ŋuni mi ti lala, di zuɣu ka o zaŋ wastaghfiruuh, yi zaŋ tuhi Naawuni, ka ninsalitali tɔbiɛɣu maa ti nyaŋ a luɣ shɛli, tɔ bom gaafara Naawuni sani ka o nyahi a zunubsi. Di zuɣu ti zalimi tibi. Ti yi zaŋ tibi maa, dunia ŋɔ anfaani shɛli din beni, Naawuni bi chɛ ti, o lahi yɛli ti, Wa an law istaqaamu ala ttariiqati la askaynaakum maa'an ghadaqa. Yi di shiri zani tuhi man Naawuni soli ŋɔ zuɣu tibi, man Naawuni naan nyuhi ya kom pam. Ka afanim ti nimaani tafsiiri ni ŋun Naawuni naan larigi ti ariziki pam, ka ariziki maa ŋmanila kom. Di zuɣu a yi zaŋ tuhi Naawuni, anfaani shɛli din beni m-bala ti a dunia ŋɔ. A yi ti yɛn chaŋ Chiyaama, hali ni Chiyaama zaŋ ti o tibi, di lahi mali anfaani ti a nimaani. Ka Naawuni yɛli, Inna allazina qaaluu rabbuna Allah, naam. Inna allazina qaaluu rabbuna Allah thumma istaqaamuu tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa takhaafuu wa laa tahzanuu wa abshiruu bil jannati allati kuntum tu'aduun nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunya wa fil aakhirah wa lakum fiihaa maa tashtahii anfusukum wa lakum fiihaa maa tadda'uun nuzulan min ghafuurin rahiim. Naam. N Duuma Naawuni yɛra, Ban zaŋ tuhi tibi ninsalitali yi ti nya o shɛli ka o niŋ ka o bo gaafara m-bo taali nyahibu Naawuni sani, ban zaŋ tuhi tibi maa, Naawuni ni o ni ti ba biɛri suŋ dunia ŋɔ n-larigi ba ariziki kaman kom nyɛli la. Nyɛ ŋun be dunia ŋɔ, ninsal kam, kullu nafsin za'iqatul maut, ninsal kam yɛn kpimi, nyɛvililan kam yɛn kpimi. Di zuɣu di yi ti paagi a kum dali yaa, biɛhi shɛli o ni ti a biɛhi suŋ a biɛhigu puuni maa, kum dali gba o ni ti a la biɛhi suŋ n-lahi ti a biɛhi suŋ chiyaama. N-yɛti, Inna allazina qaalu rabbuna Allah, Wɛ a nya ninvuɣu shɛba ban yɛli ni bɛ Duuma nyɛ Naawuni, summa staqaamu, ka zaŋ tuhi tibi yɛltɔɣa shɛli bɛ ni yɛli maa. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ka o zaŋ tuhi li, lala nira n-shiri nyɛ o. To lala nira o kum dali, tatanazzalu alayhimul malaika. Naawuni yɛn siɣisila rahima malaikanim na, domin malaika shɛba ban deeri nyɛvuma bɛ pula pubu buyi. Ka Naawuni yɛli bɛ yɛltɔɣa Alkur'aani puuni, ba'da a'uuzu billahi min shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, Wannazi'aati gharqa. Wannazi'aati gharqa, Wannaashitaati nashta. Naam. Ka n Duuma Naawuni pɔba, Wannazi'aati gharqa, ni ŋun Naawuni pɔ malaika shɛba ban sibigiri chɛfurinim nyɛviya sibigibu ninni, Wannaashitaati nashta, ka pɔ malaika shɛba ban deeri Musulinnim nyɛvili, mu'minnim nyɛvili, ni balim ni ninnyɛmbo ni nyaɣisim. Di zuɣu malaikanim maa kula pu buyi. Di zuɣu ban zaŋ tumdi ba Naawuni bɛ kum dali, tatanazzalu alayhimul malaika, malaika shɛba ban yɛn sheena maa bɛ yɛn nyɛla rahma malaikanima. Naawuni chaɣi bɛ ti sheena ti zaaha kum dali. N-ti tiri lala nir ŋɔ pupiɛlli lahibali, Allaa takhaafu wa laa tahzanu, ni bɛ zɔri dabiɛm luɣ shɛli bɛ ni chani maa. Wa laa tahzanu, a mi di niŋ suhusaɣiŋgu a ni yɛn ŋmaligi ka chɛ a nyaaŋa la, a paɣiba ni a bihi, ka a di niŋ suhusaɣiŋgu. Nahnu awliyaukum fil hayaati dunya wa fil aakhira, Ti ni nyɛ yi simnima, tinim ka Naawuni zaŋ yɛla niŋ ti nuu ni nti lihi li, di zuɣu chɛ ka a suhu doya m-mali suhupiɛlli. Wa abshiruu bil janna, ka lahi ti ba lahibali ni bɛ mali suhupiɛlli lahibali ni Alizanna bɛ ni chani ŋɔ, Alizanda ni kpɛbu ka bɛ chani maa, ban zani tuhi Naawuni tibi m-bala. Alizanda maa puuni, fiiha maa tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun, suhu kore ni be binshɛɣu kam ni, a ni nya li. Ni ni yɛn lihi binshɛɣu ka a suhu dɔni ka di niŋ a viɛlim ni nyaɣisim, a ni nya li. Di zaa be Alizanda ni. Alizanda maa puuni gba ni nyaɣisim shɛŋa be di puuni, maa laa aynun ra'at. Wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Nyaɣisim shɛli be alizanda ni ka niriba na ʒi n-nyɛ lala nyaɣisim maa ti tibo dunia ni. Nyaɣisim shɛli be alizanda ni ka tibili na ʒi n-wum li. Nyaɣisim be alizanda ni ka suhu na ʒi n-tɛhi li. M baŋ alizanda nyaɣisim maa n-tɛhiya din be ŋ-ŋɔ. Nyɛvili la na ʒi n-tɛhi gbaai li. Di zuɣu lala alizanda ka n Duuma Naawuni yɛn zaŋ zali ba. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسر وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين. نعم. الاستقامة تبزن ما كدن زنكر بلا أنفان شمومات دادم كناو بورلة السنة كرمال أنفان تيزان للدنيا لمال أنفان تي تيامة تيزان كولا كتير نزن تبما أفان بيشي كيلا بن يبان زن تبي يلا نهبوني كبدي نساي تو توغي ماما لان يلا نهما أبي بنزن تبني ناوي ساي بيرغو نكا بو أزن لزو الله ربي ناوي نيندوما بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. نعم. رزقنا يا نشب نزتب ندرني آية الله ربي ناورن يندوما ندوم ندوما ناو يعني إن الذين قالوا ربنا الله رزقنا يللا أيلا ما أنا كلمة الشهادتين أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. دنك مسلم كم يرى ديدا دم كم يرى كبيرنا مسلم سنة دنك مسلم كم يرى وجمل مولشي دنك مسلم كم يرى وجمل يسبشي دنك مسلم كم يرى وتهيا فوني دزو أيلا لما الله ربي نتتملن يندوما ndambala دمبهاي آمنت بربي كاتيال مانلي نناو نتتملنا دومن الصحابة سرا كان عن نفسان تيلو قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه غيرك. أنا محمد بونا يلملي تولي كان كلها بحصو أنياغيها كزانة تمتما أنا يا ونو يرمولا قل آمنت بالله ثم استقم يلما انتي يلما ناول كزان تبي دوزو أني يلشلما دتماني كزان تبما دوزو يلما دمناون يناوني إن الذين قالوا ربنا الله كتو يلما قل آمنت بالله ثم استقم أين بلا دم بهاتا كازما سهي تناونه يلكا ناون بين سهونه عندما يا قرآن كوني فأكم وجهك للدين حنيفا زما سهي انزل تبي انقا الدين شرديني مسلم سدا ديني انقام كتبوا عجنبهم زما سهي أتم بلا دبهاناي العمل. بما توجبه المقالة. نعم، العمل أيام ما زاهناي زاسوتي ناوني العمل كاتمتما أيام نبوها شل نرني بتهانا كان بناو يرى إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. ويا القرآن بلا بن شعب لا تيبن يلكر تير دادا كامل تيرا مما أتي كنا ونتاني كتيرا ما ناون جمو أتي نجم لسنشلي كتيري ناون جري أتي نجم لسنشلي كتيري ناون جري توم كما ينتم كتيري القرآن تيرا دومين مانا يعني لمن شاء منكم أن يستقيم يبون من بون وزن تبي تو القرآن يلا ذكر زنتو كمال تيرا كارغولو كو تمنو تمجنا زنا بون نازن تبي بابان زن تبني تو يمpa ما يلا نهما كاتمbe ka yɛl na duma naawuni nyɛ naawuni ka ti naawuni yɛlimaŋli ka zaŋ a suhu ti naawuni ka zaŋ alqur'ani tum tuma a zaŋ la tibima di zuɣu bara ba sayyidina Umar ay Abubakar ni bo yɛli istiqama ko yɛli alla tushriku billahi shay'a di bo binshɛɣu pahi naawuni zuɣu jɛmmi naawuni ko khalis سيدنا أبو بكر نية شمبلا كتب سيدنا عمر الاستقامة أزرت تمادن يدنا ممي يلي أن تستقيم على الأمر والنهي ولا تروغ روغان الثعلب ندنية أزرته تبي ناون بوها يلشما كازنته لنتمدله ومو يلشما لا كازنته ناوني كيري يراني نعم لا تروغ نار معرا كروغان ثعلب كما وعن شمار شملة دمار لنا كزام تبي أكون شمسن تبي دمار سيدنا عمر يشرب بلا كابا سيدنا عثمان ني استقاموا دمانا نو يدر معنى لا أخلص العمل لله أخلص العمل لله تون كم كاينتم فما سوتي ناوني داون زكاتم دلي تجا صبي عثمان بهم رزق إخلاص ثم توني كو بورن صبا ثم توني كبترنا ثم كبتابي شان دزو ثم توني دنيا وتما كرترنا تملي كرزو كبتبغرا تشكر بياسو ثم ناونزو سيدنا عثمان يسمى استقاموا بمعنى أخلص الأمر لله. سيدنا علي بمبهومي استقاموا وينعد الفرائض بان كمزا هتنا وتلهنا ومبو بشري كاتو تلنا تو أزنشبي دنيا أزنشبي دسو بونجون نرسها نردال ولا نربي شاكم وكوي سجر بشاكم كربالي كرم قرآني زن قرآن توم توما بيبيا سناني سالتبا النبي يا صلى الله وخالق الناس بخلق حسن بيبيا سناني جروا تزو ناون نبوشرم بلا تزو أين وما أديت الفرائض أتهناون في سن نزاها تزو ون لا وزلنا ونتبما تيلنا إخلاص أفشر دانا إخلاص سوى دانيو براچان في سبيل الله تو انت باتمان كتمان ميغو تتالنگل ماما كبر بدون دا كما سنن كنا تكوان ديو ولا كاتين كاو بيم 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 گل با بو ميغ بارشam. Ka so ti yi musulinima maa puuni n-chaŋ ti gbi voli gooni maa gbini n-luɣi voli maa hal nti yi tiŋ maa puuni n-kpe voli maa ni n-yina tiŋ maa ni n-chaŋ ti yooi dundoli maa ti musulinima, ka musulinim gari kpe nti ŋme tɔbu maa n-nya nasara. Di zuɣu bɛ ni baŋ ni voli maa puuni ka musulin so doli kpɛna n-chim li doli kpɛna ti yooi dundoli maa ti musulinima, ka tɔbu tooni maa ŋun nyɛ bɛ zaa kpɛm maa, ka biɛɣu neei ka o laɣim ba zali. Wee ŋun sa lee kpaŋ o maŋa n-chim voli la kpe tiŋ maa nti yooi dundoli maa ti ti musulinnim ka ti kpe tiŋ maa ni maa, ŋun sa lee bala. Di lahi chɛ ka m baŋ o bɛ kpɛm maa ni yɛli shɛm bala, ka di lan bi garigi, o bi saɣi wuhi o maŋa. Nti paai yuŋ, sokam ni labi ti doli o dooshee, ka lala nir maa yiɣisi n-kana bɛ kpɛm maa sani nti yɛl o, Waya, a di bɔhiya ni ŋun lee yooi dundol la ka ti kpe maa bɛbo? Ŋun yɛn ii, waya nyini m-bala yɔɣɔ? Ŋun aai, di lan malila zalikpana dibata ni n zaŋ li na ti ti a ni a yi saɣi deei li ni ka o naan yihi o maŋ polo. Di zuɣu naan saɣi deei zalikpana maa, ŋun yɛn ni ii ni deei. To di ni nyɛ o yɛl o, Waya piligu zalikpani yaa, dilana ni o bi bɔri ni a bo o a yuli, di baŋ o yuli. O zalikpani piligu m-bala. Din pahi ayi, naa mi di tooi pin shɛli o bɔri pin shɛli. Din pahi ata, Amiir Mu'miniin Sayyidina Umar miri ka a tooi lahabali ni Musulinnim puuni yaakaza n-yooi dundoli maa ka yi kpe di yɛlo. Di zuɣu naa yi saɣi deei zalikpana ata ŋɔ maa ka naan yi yɛla, Ŋuni ni o deei ya? Ŋuni to n lan zalikpana maa di naami maa. Di ŋɔ yɛn naai bɔhi o yuli. Di zuɣu o yuli bɔhibu kani. Naa mi di tooi pini. A mi di yɛli ti kpɛm ŋun be yiŋ ŋun nyɛ Sayyidina Umar di yɛli o gba. Di zuɣu di naami maa. Di zuɣu gbubili lala. Ka lala nira bi kpɛm ŋɔ maa ni o daa yɛn suhi adua shee o zaŋ lala yuli maa pahi o daadua ni. Ni o suhiri Naawuni ni ninvuɣ so ŋun daa chibi voli la ka kpe nti yooi dundoli ti Musulinim la. Ikhlaasi m-bala maa. O bi bɔri ni so baŋ o. O bi bɔri ni so mi o yuli balle ti ti o pini. Di zuɣu a yi bɔri ni a zani tuhi tibi ni a Duuma Naawuni, Siraat al-Mustaqim, ka nyin tummi Naawuni ni puhi a binshɛɣukam zaaha ka di mali nia a suhu ni ni a nya dunia yɛtɔɣ shɛli, bɛ di paɣ a, bɛ di tibig a, bɛ di ti a binshɛɣu. Di zuɣu istikaama ni nyɛ shɛli m-bala maa. Naawuni chaŋ ti niŋ istikaama. Ihdina siraata al-mustaqim, siraata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin. Siraata alladhina an'amta alayhim, so shɛli din tuhi tibu maa, Naawuni maŋmaŋ kahiga li Fatiha kuni yɛla. So shɛli din tuhi tibi dini nyɛ soli ni, Siraata allazina an'amta alayhim, so shɛli nim zuɣu, so shɛli nim zuɣu nyin Naawuni ni niŋ a ni'ima niŋ bɛ zuɣu. Lala nim maa soli ka m bɔri maa. Ihdina siraata almustaqim, siraata allazina an'amta alayhim. So shɛli a ni niŋ a ni'ima niŋ bɛ zuɣu. Ka afanim kana ti yɛli ti, So shɛli Naawuni ni niŋ o ni'ima niŋ bɛ zuɣu, ni dini nyɛ a yi kana suri shɛli n Duuma Naawuni yɛla, Wa man yuti'i Llaha wa rasuul. Wa man yuti'i Llaha wa rasuul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إن شاء الله. So shɛli Naawuni ni o ni'ima niŋ di zuɣu ni bari nyɛ banima. ومن يطع الله والرسول من كم دلنا ويتوى نوتم محمد يتوى تدلنا مع الذين أنعم الله عليهم. توم بهن وصبنا وننو نعمة بزمان ومبه بزغ بني بنما من النبيين النباون والصديقين دي المال التربة بنتي المال الذيرة والشهداء نبن كناون سولزو والصالحين ناون دبسما كتفسير فنم سريالي النبيين ما نمونيا النبي النبي سولزو زو دزو كناون ونعمة صديقين ما نمونيا سيدنا أبو بكر ŋun ti yɛlimaŋli gari ŋun kam ti yɛlimaŋli. Shuhada ban mi nyɛ Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ban nim kpi Naawuni soli zuɣu ka bi kuba. Wasalihin Naawuni dabsuma maa nyɛ sɔhibi shɛba ban kpalim zaaha. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ka di zuɣu ban bɔŋɔ ni bɛ soli zuɣu ka a gba tooi bɛ di zuɣu to abela sirat mustaqima zughbara na wunja ka tabi sirat mustaqima zugh duzu sirat allazina an'amta alayhim duzu ay ko ni ni mina abela nam sol zugh mbe sena Bakr nam sol zugh mbe sena Umar Usman Ali nam sol zugh mbe sahaba shaban qal ma zaha sol zugh duzu ay ber zugh to na wontin Isa chiyama babu zugh ta wi Isa ta babu zugh صحابة سوى نقول يا ثوبان مولى رسول الله لا ثوبان هو النبي دب شرلين يو كوسودا يو النبي أترى كوتكا دان شرطو فنجي نسو سانغو كان بو ثوبان ولا كان ياكا أن بسا سو سان يبام ولا بو موسى بو كاري نيو وين لهر لا كيما دال انتم بي انبان زاشي ها كان كل هنيرا دن تبا سوسا يون زامب بي رزق دنيا نبي لو المرء مع من احب ودادم كم ومنو يرين بي نكان بمنا ونسوس لا آية ونا ومن يطع الله والرسول ان كم دولنا ويتعنا ويتعا فأولئك تلعبا مع الذين أنعم الله عليهم بمن نوشبنا وننور نعمة بزو انتيان بي انتيان لعن من النبيين النبوانمني والصديقين يرمان تربني والشهداء نبنكناون سرزو والصالحين نناون درسما وحسن أولئك رفيقا للن بمالبين السن الزند به بمالبين السن نديت با الزند به زو نديلا تي الزند تواني بين السن بلا بال ندبنا سمتي باهي الزند به مان صراط الذين انعمت عليهم رزو تنبوا سوشان بلا تسور ناوني غير اي غير صراط المغضوب عليهم تسولن مناون يلو نبا سوشالي دنيا اسجين ببنزولا باب سلمى ولا الضالين ولا صراط الضالين بين مشابن برغلا كاب سلمى دزو سويا تنيل صراط الذين انعمت عليهم صراط المغضوب عليهم صراط الضالين ناونا نوع نيمان الشبزو بسولة ناون سجين بشبزو بسولة بمبرغ ناون سولة بسولة دزو سويا تماني أنعمت عليهم سوشل جد ناون نيمان بسولة دن كتبونا دوستما با سوشل دنيا أسجين بسولة با سوشل بمبرغ لا بلالم سولما كبرنيا مغضوب عليهم برنيا ضالين تفسير نمياتي مغضوب عليهم غضب سجي. Suhuyisili Naawuni sujee ni o suhuyisili ni be shɛba zuɣu. Bani m-bala? Yahuudawanima. Yahuudawa bani ka Naawuni sujee be bɛ zuɣu ka o narim ba. O narim ba mi ka o sujee lahi be bɛ zuɣu. Ni tuun shɛli mini bɛ ni daa be. Bɛ daa nyɛla ban zaɣisi yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli ni, Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab wa lilkafirina azabun muhin. Yahudawa nim bala. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum, waya bɛ nyɛla ban zaŋ bɛ maŋ taɣi deei yɛtɔɣ shɛli din nyɛ zaɣ biɛɣu. Bɛ taɣi deela yɛtɔɣ shɛli din nyɛ zaɣ biɛɣu. Dini nyɛ dini? An yakfuru bima anzala Allah, bɛ niŋ chɛfuritali ni Naawuni zaligu shɛli o ni siɣisi na. Ka di bi yila shɛli baghyan, ka di nyɛla nyu biɛri nyuli ka bɛ zabi ka zaɣisi li, Naawuni zaligu maa. Naawuni zaligu shɛli, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, Naawuni zaligu shɛli o ni siɣisi o pini n-ti ti ŋun Naawuni daba puuni ŋun Naawuni ni bɔri so, di nyuli ka bɛ zabi ka zaɣisi ni bɛ ku doli yɛlimaŋli. Di zuɣu bɛ ni niŋ lala maa, fabaa'u bighadabin ala ghadab, ka Naawuni sujee ka bɛ kana ti ʒini di zuɣu m-maan nya sujee pahi, walilkafiriina azabun muhin. Di zuɣu Naawuni sujee ti be so zuɣu, o niŋla chɛfuritali maa. Chɛfurinim mi bɛ mali azaaba din tuli Chiyaama. Di zuɣu bani nyɛ Yahuudawanima. Ka pindini ka Naawuni siɣisi na ti o daba puuni o ni bɔri so, ka bɛ zabi nyu biɛɣu m-piri di zuɣu n-zaɣisi yɛlimaŋli. Ŋuni n-nyɛ ti Daanab Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Annabi Muhammad wa sifa bɛ nyɛla Attaura puuni Annabi so ti kana o bɛ bela ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ ka be ŋ-ŋɔ. Lala Annabi maa ni o bi bɔhiri biɛri a yi tum o zaɣ biɛɣu o bɛn zaŋ zaɣ biɛɣu yo a. Lala Annabi maa sifanim puuni m-bala. Lala Annabi maa sifanim puuni o daali'umma bɛ paɣirila Naawuni tam shɛlikam. Lala Annabi maa daali'umma bɛ binyɛra di zaanila bɛ biɛhi ni, di bi tɔri tiŋa, bɛ binyɛra zaanila bɛ biɛhi ni. Lala al'umma, lala Annabi maa o daali'umma bɛ paɣirila bɛ kɔb tuɣa aliwalla kom. Lala Annabi maa bɛ yɛn dɔɣ o la Makka. Lala Annabi maa ka o ʒini Madina. Lala ka Duuma Naawuni ti Annabi sifa Attaura puuni n-wuhi Yahuudawanima. Ka Annabi ti kana ka bɛ baŋ o ni so daa beni ka bɛ booni o Jarjiis. Ka o be Yahuudanim maa ni baŋ ni daa nyɛ o ni ka anabi bapiri zaŋ o kanna ka o nya ka sagbaŋ to anabi lɛm, ka di niŋ o lahiziba, ŋuni m-bala ka sagbaŋ tor o lɛm? O di bela duu ka nya lala alaama ni ka o yina, o yina ti nyala sifa shɛli din be Attaura ni ka di be anabi ni, sallallahu alaihi wasallam. Ka o baŋ o ni ka daa yɛl o bapiri maa, Bia ŋɔ, dahin shɛli bia m-bala, dahin shɛli daadam m-bala, di zuɣu zaŋ o labisi kuli biri ka a ʒir o gɔra. Ti Yahuudawanima bi nyu biɛri, bɛ pun kparim yaɣiya, bia n-nyɛ o, bɛ ni tum o barina. Bɛmbɔŋɔ, bɛ ŋɔ sifa be Ataura ni, di zuɣu biri ka a lahi ʒi o gɔra. Di zuɣu Yahuudanima bɛ daa mi Adam yɛla, ka o ti kana ka bɛ baŋ o, amaa o bi yina bɛ puuni, o chaŋ ti yila Laribaanim ni din nyu biɛri, ka bɛ lihi ni di simsila bana, di di simsimi ni Anabi yina ban ni, ka o ti chaŋ ti yirila Laribaanim ni. Ŋuna n-nyɛ Laribaawa mi, bɛ nini ni ku taɣi bɛ maŋa. Ka bi lihi Laribawa ni o pa shɛli ka anabi ti yirina bi ni. Di zuɣu di nyuli di nyu biɛri m-bala ka bi zaɣisi ni bi ku ti anabi yɛlimaŋli. Ka Duuma Naawuni je suli niŋ bɛ zuɣu, bɛ baŋ yɛlimaŋli ka zaɣisi li. Tɔ zuɣu a gba yi baŋ yɛlimaŋli ŋɔ ka zaɣisi a leei Yahuudi, bɛ soli ka a doli maa. A mi yɛli a Duuma Naawuni ni o di chaŋ a doli bɛ soli. Tɔ di zuɣu zom ka chɛ bɛ soli maa. Bɛ soli nyɛla dini? Ŋun baŋ yɛlimaŋli ka zaɣisi li, tɔ a dolila Yahuudanim soli maa. Di zuɣu din daa kana shɛm bala ka n Duuma Naawuni ka o je suli niŋ ba. Yahuudawa bɛ daadam daa nyɛ Annabi Musa. Annabi Musa n Duuma Naawuni daannabi m-bala ka n Duuma Naawuni chɛ ka bɛ dɔɣ o, ka bɛ daa bi bɔri ni o beni ka Naawuni mi zaligu nyaŋ ba. Ana Musa ni Fir'auna n-daa diri nam di saha maa. Fir'aun di mi nyɛla ŋun diri Masar nam. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Di zuɣu Fir'auna, Fir'auna maa maana nyɛla ŋun diri Masar nam ni lala ka o booni di saha maa. Ŋun diri Habasha nam ka o booni o Najashi. Ŋun diri Yaman nam ka bɛ booni ba Tobba. Lala n-daa nyɛ tinsi maa ka bɛ mali bɛ nanima ka mali bɛ ni booni ba shɛm. Di zuɣu Fir'auna so ŋun daa ʒiya ŋɔ maa ni o yuli n-daa booni Walid ibn Mus'ab. Lala Walid ŋɔ ŋun daa niŋ ninkpiɛsi ni o Duuma Naawuni nti yɛli ni Ana Rabbukumul A'la. Wee ŋɔ ŋubiri yi Duuma so ŋun du maa, wee mani nyɛ Duuma so ŋun du n-gari sokam maa. Fir'auna daa yɛli shɛm maa. Fir'auna, o daa lahi yɛli, Maa alimtu lakum min ilahin ghayri. Wee man bi mi ka yi mali Duuma so m-pahi n zuɣu. O daa niŋ kapirichi shɛli, ninkpɛsi shɛli ni o Duuma Naawuni bala. Ni ka ŋun Fir'auna ti dɔni zahim zahinli yuŋ. Di ka buɣim ka di yi tin shee bɛ ni booni Falastiin, ka buɣim maa yi ni polo na nti di o mini o niriba, ka chɛ ninvuɣ shɛba daa be o ʒɛmani maa ka booni ba Banu Israil, ka chɛ ban yinsi. O ni zahim zahinli ka o nya lala ŋɔ, ni ka o neei biɛɣu boli baɣisi na ti bɔhi ba, ka bɛ buɣi bahi yɛl o ni ninvuɣ shɛba ban yɛn yi nimaani na maa ban nyɛ Banu Israil. Di zuɣu bɛ ni dɔɣi bia, ka bia maa ka o wurim bɛ nam maa, ka o daai bɛ nam maa luhi. Lala zuɣu ŋun mi n-daa mali yaa, ka o daa chaɣ bi kuri bidibbihi. Di zuɣu paɣ kam daa yi mali puu o ʒɛmani maa, o yɛn chami o paɣidɔɣisotɔɣindiba ka bɛ puɣisiri lala paɣ maa ni bɛ ti nya o yɛn dɔɣi binshɛɣu. O ti dɔɣila bipuɣiŋga ka bɛ chɛ o, o dɔɣila bidibiga ka bɛ ku o. O ni daa kuri ba shɛm, o daa kɔriti ba mi n-zaŋ ba lɔhi bahiri ahimari puuni. Bee ŋun ku gbaai o zaŋ niŋ maa n-zaŋ o lɔhi kom maa ni, kom maa di o, lala ka o daa kuri bɛ bihi maa. Ni di daliri n-chaŋ Duuma Naawuni ti yɛn niŋ ŋuna Fir'auna halaka ka chaŋ kom di o gba zaa ni o nya din be shɛm. Zuɣu ka kom daa di ŋun Fir'auna ni o nya ko dili ni be shɛm, kom yi di nira di biɛri ni be shɛm, ka Naawuni daa chaŋ kom di o. Di zuɣu ŋun Fir'auna ŋɔ daa zahim zahimli nyɛ lala maa ka o chaŋ bi kuri bihi. Annabi Musa maa o ni mali o puli ka o sɔɣira. So daa bi nya o hal ka o ti dɔɣi n-yɛn dɔɣi dɔɣila bidibiga, Annabi Musa. Ka n Duuma Naawuni daa baŋsi o ni o mali maa adaka zaŋ o niŋ di ni n-zaŋ o bahi kom ni ka o chaŋ. O ni daa yɛli lala, n Duuma Naawuni daa yɛl o mi, Niŋmi ŋ-ŋɔ, zaŋ o niŋ adaka ni n-dolisi mɔɣili ŋɔ, man Naawuni ni labisi o na ti gbib li nyini ŋɔ maa. Man Naawuni yɛn chɛmi ka o ti nyɛ annabi. Tuuntali man Naawuni yɛn zaŋ niŋ ti o. Kuhi bashir ti Naawuni yɛlimaŋli ka niŋ lala. Ka di chaŋ ha ka Anabi Musa ka o ti yila Fir'auna paɣa zuɣu. Fir'auna paɣa ŋɔ gba o daa nyɛla Musulimi Asiya, Musulimi mu'mina n-na nyɛ bia ka Fir'auna nyɛ o ka o kuri kpe o ni ka o boli o ba bipuɣiŋ ŋɔ ba nti yɛli, M bɔrila a bipuɣiŋ ŋɔ zaŋ o ti ma. Ka o ba ŋɔ yɛli, A bia ŋɔ na pɔra, o na bi yaɣi lala. Ka Firawuna yɛli o, Ŋunkam mi bɔra, a bi zaŋ o ti ma, yɛn ku a mi n-ku a daŋ zaa. Domi o daa mali yaa lala. Ka lala nir ŋɔ daa boli o bipuɣiŋ ŋɔ nti ʒili n-yɛl o, N nya Firawuna ni yɛli shɛm. Ŋun yɛn ba ma n-je o nyɛla chɛfura, ka m mi nyɛ musulima n-je o. Ŋɔ to n-nyɛ o mi ni yɛli shɛm, di zuɣu saɣim ma n-tiligi ti nyɛvili ti ti. Ni daliri m-bala ka paɣa maa daa saɣi ti o. Di zuɣu paɣa maa daa bi doli o daadiini, ka Naawuni chaɣ Anabi Musa yila paɣa ŋɔ zuɣu ka o kpih o. Kisa maa daŋya bela saha mini naaya. Di zuɣu Musa ni daa chaŋ shɛm bala nti yi Firawuna paɣa maa zuɣu, ka o daa kpuɣ o ka o zooi n-chaŋ o chandi ti labina ka Naawuni zaŋ tuuntali ti o. Ka o daa zaŋ Banu Israaila bɛ ni booni shɛba Yahuudawa maa n-daa zaŋ ba yi tiŋgbani maa ni n-daa tiligi ba bɛ nyɛvili. Di zuɣu din kanna saha yi beni, ti ni bahi ti o yɛtɔɣa maa ka ti nya nya Anabi Musa ni daa nyɛ so ni o niriba Yahuudawa maa ni nyɛ shɛm din yina luɣ shɛli. Naawuni niŋmi ti katari, Naawuni zɔmi ti nambɔɣu, ti daalifa kpamba ti na kul pahi adua tiri ba, n Duuma Naawuni guli ba ti ti. Naawuni dolim bɛ nyɛvili ka niŋ alibarika niŋ nyɛvili maa ni. Afa Sa'idu, Naawuni pahim o alaafee, Naawuni guli o dindɔŋ ti o. Afa Tanko, Naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni ka guli o dindɔŋ ti o. Naawuni tim ba shaawari suma. Di daafa Afa Abdulrazak, Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni. Di daafa Doctor Abdulaziz, Naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni. Di daafa Yusuf Kuko, Naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna ni. Sala ŋɔ zaaha, Naawuni zaŋmi alaafee mali ti sara ka chɛ ti zaɣ yindi. Duuma Naawuni guli ti ka chɛ wurimbu, o guli ti ka chɛ piribu. Naawuni laɣim ti ka ti doli nyɛ zaɣ yini. Naawuni chɛli ti tam sunna ŋɔ zuɣu ni hal ni chiyaama. Duuma Naawuni zaŋ ti pahi Anabi sɔhibenim ni n-zaŋ ti kpɛhi Alijanna. Naawuni niŋmi lala zaŋ ti ti Naawuni pali ti daaduanima. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.